Daphne widow. When we were here, you dey among of the men. Na media, no fear over here. My government now, you dey craze. You know wetin you talk. I go now support Godwin, Godwin came and I fool. You say na una government dey power. You say you fit do anything or do anything. I'll come play that video for you. I never send you. But Eddie Murphy never even beat you now. You don dey use deputy governor power. All the name of say na him brother. You don dey use am make caricature for social media. Deputy governor posts. All because of say you have mindset to insult his brother or to do things with his brother in Germany. Now, time don come now when we say person wey they never even swear in, whatever you are doing, because why, you know say where your day of bad, e don break. Na him name, na you take dey sing for office. That is why I tell you say, wari so yi na, iya gbe mi wo won. Iya ma gbe mi wo won. Why are you crying? Why are you crying? Nobody fit bound you make you no go house. Even the government of Godwin Obaseki. Nobody fit say make you no go house. But we are here now, here. Because why? People wey dey buy the ticket for you before, the chance no come dey to do am. Based on say ogbon one year say. The social media press go Nigeria. You say na them buy the ticket for am. I hear where you dey insult the just now. They no see wetin dem dey use money do again. They no see anything wey dem dey use money do again. Ahun gi yan me owe 12 ibo ewe bo na ni opa kan yan me owe ewe bo. But yan me bo wa ni we me ya u me. Ozo na gbe kiyan e mi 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 e. Based on u me ni owu mi e. Una drag e. Brrr. Oya gboro kere wa de. It will close. If that orphanage home not close, you go find where put your mother. You know say we be. No be freedom fighter fight you as a central man wey you be. We no come use woman make am for diaspora. We no dey woman house. Who be go Eddie Murphy go on here? Eddie Murphy omo wo kan la we bo. Me ne Vivian Mugwe la we wo. But wo kan Eddie Murphy go e, obiele na mi ya go e. We no ye ta lo bania. E Vivian omo we mo tun la we bo. We fi ada. Ọmọ mi ọdọ since 1999. Oye we kia kia the street. Deni we do aze we yes. Who get grace between you and Eddie Murphy? Awa be you are. Where is so you know? Iya gbe mi yo. Boy is a da. Eh? Who can monkey face we Jemmy wa? But I'm aware no like do. But if you know say if you go 5 years always Spain many. That 5 years Spanish document wey dey with you, you go kpai for case. You know. Eddie Murphy no go even do case with you. If na only the people wey you strong their hand collect their property alone, you know say that 5 years go kpai for your hand. That thing we do. Pass see mouth wey you dey make. One Ugbega, this government of a things. Now then you know say, well, yes, government dey work. You are a fraudster. You are not an activist. You are not a content creator. You don't have any business doing on social media. Na to come fraud people money with orphanage home wey you collect for Itohan Douglas and his family hand. Now I believe when the orphanage home close, people will think about whatever we are saying then. Well, yes, we'll get him even. I don't do anything here. We only cause problem here. You always cause problem every year, every month. Online votes, online gossip, everything you are doing. And I promise you, where I will send you. But more will do election first, because why? The darkness where you be, the light when I be. God don tell me say, see where the power dey go. Because why? You were so proud. Every day by day we will campaign well. Na una government be this. You fit do anything wey you like. Nothing dey happen. It's so, and that is why you support the Gbewa Gbewa government. You know. You know. Now, Edimofi Otin Ema Elakponia, Fiamon of Egu Agboa, Eya Wuyo Wokan. We know say na the day wey you put for house, like Omozuo, you know see Omozuo, say a woman now go complete 50 years, in dey 45. That kind person now, you can't use and compare me with the whole year woman wey me senior. Person wey go put woman wey senior am for house, and the woman don born finish. Now, you go come use that kind person compare me wey start for small, live for small girl. Eh? She come dey born born, as everything wey she get, na me get am. Without it, she no born for here, born for here. You go say na the same thinking me and those one dey think. Somebody wey fit come and tell you say a woman wan complete 50 years, now he na 45 years. Think about the life wey social media be before when we no know. We think say all of us, the way we take try for ourselves, the way we take help, the way we take do things, we think say na so e be. We don't know say we're many. Guy, they don't even reach the level of somebody wey you don help. They don't even reach. Like even Omozuo Yenani, even Odafin Widow Yenani. Check the life wey they don live, whether they don help any one of their family come this place. Now, like me, I don do one, do two, do three without no sentiment pele mommy. Well, yes, I want make I do one for a comot am for inside suffer. You go think say me and those kind person go be thinking the same things. That is why I cease fire on their lay. Because why? Edo where alala no ri ofe, I go pofe. You think am? When Odafin Widow ye, me, I don carry my sister come here. I no ask sentiment. I don carry my brother come. I don carry my in-law come. I don even help people open store, do many, many things for Africa. Those guys never do am. If they say they do am, na when they come to live video, they come use people money do am. Me, I use my own money before I come live video. You come tell me say me and them go dey think one things. No. By the time I know say I dey fool myself, I realize my mistake, I withdraw. But this guy, when I know say na 99, na he enter Europe, when he collect something, orphanage home from a family wey we know say, well, yes, e make me stand for that lane. Anyhow, no, when my play Odafin Widow, but I no go too follow am plan for media because we don too do am for media. Because the useless one na dey media, the frustration one who don't even do for their family at all. If you check them, na full media. So e go hard before me, I will come sit down, dey do things the way they do. That is why I check this time around. I follow the road where God sent me. As I follow am, everything's okay. And I'm going to use that road on you to make sure, well, yes, my who wa pa. Eddie Murphy nu we kani. Eddie Murphy o we guy. Eddie Murphy koda o. Your own fuck up. A guy shit. Na ka ta ni media ni ha. We to bu we ozo mo na ti ale ari wa. E to that renew 5 years you pay with it. That 5 years you renew since 1999. Why you not go house once? You don't make noise now. But man, we can one my life like it there. You see and say, man, we go begin do am when the time reach and the time of them, you know. Just dey watch. My first flight when I go enter go Nigeria na to go close that your orphanage home. As a freedom fighter, as anti-corruption activist, a human rights activist, a human rights activist who know say, well, yeah, this is corruption. We talk about it, then we do proper investigation, then we see am say, yes, this is a fraud activity. Account ni that orphanage home, since when Madam Itohan Douglas open that orphanage home where you collect am from her and his family and her family. Account in where your orphanage home ni, EFCC is going to investigate that account. But na wetin I know say e go happen to you when time come. If you say na lie, foundation of orphanage home, Ajebo orphanage home, you go home now. You say na your government na you support. We never use our government to oppress you. This government na human rights activist na bring this government come. Go watch. Go watch. They are going to use this government to tell the whole Nigeria say there is somebody wey God dey work for heart say if I elect you there, do for your people. Albert don leave you for Joshua. Amigo don leave you for Joshua. But guy, no matter how you go support, even though Tetu Were support Senator Monday Okpebholo, even though you support Senator Monday Okpebholo, justice must prevail. Talk like say you was there insulting the governor-elect without you no use wetin Godwin do for 8 years take campaign at this time. But you was there insulting him. When they announce the governor-elect as a winner, I see this man begin delete many, many video. All those funny video wey he do concerning Senator Monday Okpebholo. I say, see this one. Guy, we no send you. But for you to know say where justice still dey work for Nigeria. Na through that property wey you collect from that family, na you go take know say justice dey work. Believe me, if you like, just come to social media to come and be insulting our deputy. Eranomigho insult Godwin Obaseki for 7 years plus. Have you seen one day Godwin Obaseki come out come say, Eranomigho, wa gbe? No, na government na. Newani Rowati or wetin he go dey do for his people, the prayer wey his people dey pray for am. Awe na gbon fi we bono huomu yo wa wo jemi. You dey laugh at Eddie Murphy, say Eddie Murphy dey go job center. Me, I never see you. We no can lie we both Eddie Murphy. But me one day na be we job center. Una be agwale winner. Eke ana agwale winner. If they are helping people there, yes, normal. Just like Pule Proye. Is if you maybe some people dey wey dey work at terrain. They no wan get contract, they just dey work. But if get where the work reach, they go stop. But if they stop, they fit go put their paper for working. I dey look for work. They go dey collect am. Body no be firewood. Na him dey work, na him document, na him dey pay the tax. But your own na Spanish 5 years wey my woman throw for under pillow wey no dey useful. Na you take dey form oga for Germany. Even my woman own even big pass your own, because my woman na on top of passport na e dey. Na you take dey form oga for Germany. You dey call yourself first lady. First lady of what? Oribulu Abduraole. What first lady? The first lady no mune. Okunu wa gboda for him. Her husband never, that is, her husband never kpai. You begin dey sleep with her husband just like Sandra Agbogun's sister for Germany there, wey begin sleep with another man and he have husband. Erie Vivian ga ni. Erie Vivian ga ni. Nobody send you, my guy. Nobody send you this time around. Action loud and clear. You know say yes, na wetin go happen. Right? Also, now we tell now we only wetin go fit do na to close that orphanage home. Yes, because it's a fraud. Every work pa, no be only your own. Even many people wey work Follow Senator Monday Okpebholo. We go investigate their orphanage home. Usun ngwa awe. Ọmọ agbọn wẹ here. Wẹ ne 419, wẹ no je mi. De ọmọ agbọn hin. Ọmọ mi agba, ugwa gba mẹ, ugwa gba mẹ. Social media wa na gba nu ẹ. Wẹ no ro wo wo. Wẹ no ro wo. Ga two bedroom or language one na two bedroom. Iye ti e wan na o e ga two bedroom no language na keka na ni vie ni kwe na. O wu we nu we ye ni o e wan na polo so e. O ga we saga be na we dey show no show wa wa mighty show wa we. Agwe di mo fi gun we because of time we, yes. Mu emi o bi ere ne. Una wa ti ye social media ya di ai. That one pa no support we time we. E Frank Victor ma ere. The Frank Victor no give ye. E va eri e va na no ya zese. Ye ma eri to and Douglas onya. E yan ka expose we. E yan ta we amo fane yo mu no na be motor buy. E yan ta. E yan ta. E ko better no. E ko better ka tama we we. No mana vio wo kan ni no mu e no zagbon no ma we, mana zagbon no ma ere. E gun yen gun. Oh yeah, we sign ye ye ke. Ni ya make na deport e, na ge exist in social media. Ya ge aron pa no we we bosu in social media. Do pa e de ye. Bros, awa bizugbe we. E bizugbe e me we e bizugbe. But where you go dey expect the action of freedom fighter? I think you say Eranomigho na freedom fighter. No be wetin you dey call am. Government dey listen to am. Have it in mind say na Eranomigho na teach me work. And you know. And you know. I will lead a protest. Talk like say we Eseverio ake close orphanage home ni. Eseverio ni ya. Me, you think say na where we bo, where we watani. O my life flight there. A flight in mi ala. Na the flight when I want to go close the orphanage home. When the yacht where I dey go direct. Emi ya grow. E thank God wey a case records. Where you dey run for. And your brother dey come carry go court now. And you say you get am now. Why you not go home? Since 2019, where everything exposed. Have you go home? No. Uwa gbanu ene. Uwa no gbanu. Uwa gbanu. Koko biere. Oko no bienu en. Olagwe since 1999. Mami no mu yo wa. Gbe career. Oni oko no yu emu we. Kotun la webo. Gbe career. Okpia. No suffer well, yes, erera sa ri okwo. Oya mu Vivian yo wa. Based on central no hin ru da we ededa pe we, but ya go, ori e gba wo ko no tegbe. Ma ba o ze TV e do ko no tegbe. E Vivian na do tegbe yo wa. We ona we me kia. E ko eni a, e kia de, e kia we na, e ko de ru ene. A we no ovi e kia no we tie, ovi e kia ge omozu no mu e kia la dia, ba no we mu e kia la dia. Ogo mozu a we ru aru aso we. Bo ba won han. Yare, yare, kuyo. Ogo mozu o, bi rwa rwa so we. Le ku emu. Edi mo fi awa la de la dia. Edi mo fi awa la de la dia. Guy! I call am. Edi mo fi la dia no we. Mike no la dia no anyhow. No. Ede na edi mo fi ala dia no na to announce we yes, see the shame and disgrace. A mu camera da eva, a mu yu eye wa re. Oppression. The case in the court, Okare court me. Even a government woman will support a case in a record. Baba Ogun Abania, you think say me if the man say me he want sue you for Europe, for that Germany there, say he no go fit win you. You think? Ute we o Douglas that when he view ball elu ever. But based on say we Bob, we eke na ame lala, ake gwa lo won. Ah, see this idiot. This woman. You dey fool yourself, my nigga. You dey fool yourself. You will learn. You will be one of those sons who come to Europe and do Central. When we say yes, government intervene for in Central, not do where we where. Wait till television am here. You know how the movie. If you see am for road for Germany, Holland, when on a base Spain, when on a base Spain, where the movie on a passport in Germany. You just dey make mouth for all those your useless Echo Bete followers wey dey listen to you. Just dey make mouth there. The way wetin you go do Eddie Murphy, Jamie, they go show am for television. Who be you? Awe. Awe. Edu afe mite. No kuo mu fi wa. Okwo ne tegbe. Tegbe woman. Ekwe magbo e mu Vivian Ladian. Wọ́n bá wò kàn mí gbéra bọ́n yé sẹ́fẹ́ ẹ̀kí ọ̀kédé bọ́n yé sẹ́fẹ́ bí náà dà fún ẹ yé sẹ́fẹ́ ẹ̀ ìjákẹ́tọ̀ yé yàrá búbúbú náà rúdò nìyàn rọ àmì náà rọ wọ́n bẹ̀rẹ̀ ẹ̀rí mà yé. Because why? Egbenu salobo ari eni ma ni ni ma wa hɛn wɛ ɛ o gbɔ vi ma yi. Kolo to o ge be gbɛ yɔ mi nɛ vɛ ɔda be ke Spain re nɔ. Eri yan vie Eddie Murphy mi, eri kama is real. De Vivian yan vie e go dini. Even only na vie yo e kekan. The two wey dem dey put for ear, like say na Vivian own dey carry or Vivian get ornament dey go there. Shogo shogo. Like say na Vivian own dey see or dey carry. Vivian for don dey mortuary. When na aya doleti go na aya mo yo to azi e no ni. E to we me o. E to we me. E ma understand. E to we me. Na re do de ne uhien ne ya fo ne. All the name of say we wo ri erodo. Erodo no ro gbe ne. Ugbe erodo, erodo no ro ugbe to yo. All because of say wo ri erodo. Adodo de no ke pari awa uhien. Na dodo de no ke pari awa. All the name of say we iji ri me na hin. Okwo ni yen mu iwo yo hun na hin. Rude kia do vio kia vio ukie ma ko carrot nu we meni. No ma me se kia kia boss. Rude bo nu ye unu ni zo bo unu e na do mi e wo bo e bo ni togbu wa wo election na ni ya. Eni ya fe fe fe. Una ya do yo wo do ni una zage ya. Una zage ya. Un dano mama, un dano babe. Eddie Murphy a problem. Iya de ticket Eddie Murphy. Okwo yin na re Belgium. Hey, hey. Who must do yan ni ah? Because yan na denu we. Oh God, what's the look na yan? Ani wo pop. Oji arajo we yan re. Oni we gbe Eddie Murphy badada because why? Abi kwo ni no ga de ticket nu we we ya ti ye no kie. Nu ya sa je bo ara mi wa ya fe. Abi go nu wa ri e go go no la. No ya pe music nu e. Abi kwo ni no ri e nu e. Uwe ri o na ge Eddie Murphy ya ri mu e na. That is your problem. Also na ka attack the boy to and Douglas. Because why you know say we yes true true. Okwo nu gbe kweku. Kiyen kodo fun. Kiyen kodo fun gbe kweku. We. You know say we social media, not be everybody dey talk here dey go free. Not because of government. If you say na because of this government, why you not go ask for Godwin Obaseki wey you support? The man dey wait for you. Uye robi ogiyan bania. But I say you, that is why I call Eddie Murphy. He should leave you alone. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀. Uwa gbanu. People when they watch you, they don't say uwa, uwa no dey. No uwa. Umo uwa, uwa mẹ́rin. Ula igwe ri ladian onuro. Okante step ladian. Uwo uwa wena. Hey. Ama bẹ̀rù uwa o. Igwe kante step ladian onuro re. Since 1999, uka isho uwa we. Ọmọ nu uwa gbana. 99 burger. Nu ya la o Spain. Ama eso an lo euro. Wo la o Spain. E peseta e lo Spain. Wo la we bo. Ana do a lo euro. Uka isho uwa we. Iju na tuere be. Iba ebe na aye ibi ko wa bi step ibi ba ebe. De hotel no. De wa tie no ge a job center no. De healthcare no. Ama. But you are celebrating where owa we na. 99 burger. Uwa ya gbanu e. But Eddie Murphy nu we gbogbo ma bẹ̀rẹ̀ wo ye wa we de. Ora ma te ni. Orionba, Orionba, Orionba. Ma e wo no. Me ni ni je o. Awusun ni wane no de yeke we bo. A de yeke. You are the first person. Osun wa. Eddie Murphy obi e gba TikTok. Ya ge mi no bi e gba TikTok. Oh, well. Ivie Kitanu si ivie Guinea Equatorial. Iran ye kia mu iran ria bo Spain. Iran ye kia fia gbin iran were. All because of where no papa. Este mi padre, oh, no mi padre. Before the put am. Eri iran ta ema we. Ayi ivie Kitanu si iran gbo we, eri iran ta. Mira tu padre dande la cámara. No, no mi padre, hijo de puta padre. Eri iran ya gbo we, enu sun. Ete dimo fi yan gba oge. Ogo me. 12 years, 13 years old, you know. Then I be o eke go ero. Oh, you know. 10 years you know we celebrate. O me 23 years you we bo. O ma be no eh, o ma be no die, o ma be no ponojo, o ma kolo ewu no. Even we are yourself. Wa gbera the street because why? 7 years abi 4 years abi 5 years. Oya lesin ya. You come out to wa gbanu, a wa be you, adu wa na gbanu. Ohun.